Сәлем, мен нейро ағылшын курсының қатысушысымын. Мен бұл курсқа қатысқаныма ешқашанда өкінбеймін. Курс өте қызықты, әрі көңілді өтетін. Жалпы 2019 жылы осы ОБТ академиясының курстарына менің ағам қатысып, өте үлкен нәтижелерге жетіп жүрді. Сондықтан да мен бұл курсқа қатысарда еш ойланбадым. Дегенмен де ең алғашында мен ағылшыннан офлайн курстарға қатысып жүрдім. Дегенмен ол кезде менің нәтижелерім өте жақсы бола қоймады. Сондықтан осы ОБТ академиясында нейро ағылшын курсына қатысуды жөн көрдім. Көптеген пікірлерді оқып, мен де сондай дәрежеге жетемін деген үмітпен қатыстым. Және сол үмітім ақталды. Қазір жақсы нәтижелерге қол жеткізудемін. Қуаныш ағайдың сабақ түсіндіру тәсілі де ерекше еді. Ол кісінің бізге ұсынған формулалары да мені таң қалдырды. Және бір айдың ішінде осыншама көп тақырыпты қамтуы, шақтардың барлығын ОБТ-да өтетін барлық материалдарды қамтитын, сонымен қатар ерекше үй жұмыстары көп әрі қиын болғанымен, ол үй жұмысының пайдасы көп болды. Сол кезде өткен тақырыптарды осы үй жұмысы арқылы бекітуге болатын. Басында мен бұл үй жұмыстарын жасауға қиналатынмын. Менің үй жұмысын жасауға 1,5-2 айдай уақытым кетті. Нейро ағылшынның 2 ағымына қатыстым. Бірінші қатысқанда үй жұмыстарын жасауғанда ерініп әрең жасайтынмын. Кейіннен осы үй жұмысының пайдасын көргеннен кейін тез әрі қатесіз жасауға тырысатынмын. Ең алғашында мен ағылшыннан 15-тен жоғары бал ала алмайтынмын. Осы нейро ағылшынға қатысқаннан кейін өз балымды 30-дан жоғары алып жүрмін. Және одан да жоғары бал аламын деген сенімдемін. Осы ОБТ академиясына және Қуаныш ағайға көп алғысымды айтамын.